isimdoh ma bang uva, nungah Nancy Lhouvum ahi, nungah Ningboi Lhinghangsing ahi, gollhang Anjoy Chongloi ahin, chule Esther Lhouvum ahin, chule gollhang Sehkholet Buja ahin. Amaho jong Pathen lungsetna jal a ihoubung sung uva themjilna lama lolhinna ana nei jal uvin, tuni lha hi Pathen henga kipa thu isei diu. Chubana jong aphat mau diuva taopehna maicham sempehna nei u ahin, hiche na dingin keiman Bible chang khat in simdoh inge kate. Psalm 126, chang 5, chang 6. Mitlhi puma tuho chun kipah tah a a-at diu ahi. Muchi lutah choija kap puma kondohpa chun achangphal ahin kipoh a, thanom tah a hung kile ding ahi. Tujan phat, tuni lha phatna hiche lai muna genthei hahsatna tampi natoh a, ahilouleh school jong ache nomlou ni jong tampi nat le sat in jong ana bel a, kap pumpum a hitia chu themjilna a muchi natoh ho jouse jong, nangho jong nalhilon nau, nagenthei nau, nakisuhgenthei nau ho jouse Pathen thun eihil ma bang uva nanghon jong nachangphal nakipoh uva, hiche lai Pakai maicham nahin bel tah jeh uvin nangho jal in Pathen loupina kahin chan jo nahi je. Hijeh in phat chesa ho jouse a Pakai Pathen lungsetna nachan uva, lolhinna nachan bang uvin, ahung lhung kit ding nikho ho jouse a jong Pakai Pathen chun lolhinna nachan u hen lang, chihna nahol nauva Pakai Pathen in chihna napeu hen lang, thepna nahol nauvin Pakai Pathen in thepna napeu hen lang, damtheina nahol nauvin Pakai Pathen in damtheina napeu hen lang, lolhinna, tohtheina, ajat jat a ngaichatna nahol nau jouse a phat ma hin Pakai Pathen chun malsomna hin chan tauhen tia, keima Pakai lhacha Pastor Paochon Hangsing hin nabonchakei uva phattheina hiche maicham bula hi kahin nei jun ahi. Taona hin nei inge kate. Kakipah uve Pakai, nalungsetna sangtah nangman neichan uvin. Tujan phat hi Pakai, insung tamtah le khosung tamtah dinga Pakai, phat chesa ho ngaija kap ma, insung mi kimlai ni ngaija kap ma, lhilung a hinkho manga tampi um jing laija hin Pakai, hiche lai houbung mite ho hi Pakai nangman nangailutna, nalungsetna nachan jing nalaijin, hiche dungjui chun Pakai, cha le naote mi hijatna kona Pakai athemjilna uva kon, ahilouleh porikha exam bolna uva kona Pakai, nangma lungsetna, nangma nachan jal in lolhinna sangtah tah, hiche achangphal ho kipoh a, kipah tah a tunia namaicham ahung lhut tah jeh uvin Pakai kabonchau thalheng in Hallelujah ti namin theng thangvahna kahin nei jin ahi je. Tujan phat a kalolhinna ho jal a Pakai, nahenga kipa thu kahin sei masapen uvin ahi je. Chujongle Pakai, tujan phat a namaicham a hung dingdoh ho jouse, lolhinna nachan ho jouse jong hi Pakai, amaho jong hi phat mau ahilouleh achena diu lam sangtah aum nalaijin ahi je Pakai, nangman hinkho damna napeh ahile, toh ding, sim ding, tampi boipi ding um nalaijin ahi je, hiche ho jouse jong Pakai, nangma napan kit louva ahile Pakai, tunia kalolhinnau hi jinga hi bui jeng thei, mang jeng thei, kichai pai jeng thei ahi je. Hijeh chun lungset tah in kalolhinnau hi Pakai, ajeh neicheh nangma neilolhitsah uvin lang, kalungtup mu chu ipi ham ti pa nangma neimusah cheh diuvin jong kalolhinnau chunga hin maicham kahin sem ahi, hiche ahin hung pansan nangma phattheibohna chu hiche cha le naote din kahin thumpeh nahi je. Nangman damna angaichat tengleu nangman damna hin chan in lang, chihna angaichat tengleu chihna hin chan in lang, hetthem theina angaichat tengleu hetthem theina hin pen lang, gunchuna angaichat tengleu nangman gunchuna hin pen lang Pakai, lolhinna angaichat tengleu nangman lolhinna hin chan a Pakai, amaho jal a jong hi Pakai, houbung sung ahilouleh nangma lenggam a kanatohnau gamsung hi keh le na um a, nangma loupina nahoubung gam hi suh le na um thei te dingin Pakai, tujan phat a namaicham phul a maicham hung kikoi gimnamtui banga hung kitohdoh hi, nangman lungset tah in Hiche Elijah maicham nangman twi kisungkotsa hiche sa le thing ho nangman meikong a nasanpeh a nalahpeh bang hin Pakai, o hiche jong hi lhinglel lhasam tah mai hijeng jongle nangman lungset tah in Pakai nangman neihin sanpeh uva, hiche cha le naote kiphattheibohna bul a nangman neihin manpeh uva, kathumna ho, kaseidoh ho, kaphondoh ho, kaphattheibohna thucheng ho jouse guilhutna dingin nangman neisanpeh tauvin tia kathum kataona lungsetna sang dingin ka Pakai Jesu Christa min thengtah a pat a kathum ahi. Amen. O, chibai gabol ute o. Gatou tauvo. Ajou tengle, houbung hon, houbung lamkai hon phat ahin lah tengleu, kipapina, congratulation pe nom um jongle nape tau hitin. Tun seidoh ma bang uva Pathen thu chomcha jong iga seidoh nom jeh uvin. Tujan phatna ilolhinnau chu hiuvin ahije. Jacob ahiloule James bung 1 chang 10 le chang 7 lang isimdoh jiuvin. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chunga kona ahi ti isimdoh jiuvin ahije. Hijeh chun tunia jong cha le naote hon ihet diuva pha chu ipi ham? Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim tunia kalolhinna jong hi Pakai jah a kona ahi ti nangman nakihet angaijin. Hiche nakihet louva ahile abana lolhin kitna ding nangaichat pa chu nalosap thei ahije. Hijeh chun koiya kona hiche lolhinna kachan ham ti pa hiche ilunggel u hi Pakai Pathen a kona ahi ti, hiche imasom kitna diu, imache ikalson kitna diu pa jong hi Pakai Pathen a kona malsomna chang thei jeh a keiman jong gunchuna, Pathen ginna, nu le pa jana, insung mi jana neitah a hinkho kaman ngai ti pa jong hi ana geldoh jing uvin lang. Tuni lhah phat na hin hiche Joseph hinkho a hi neocha khat kaga seidoh nom in, chule akah lah jong neocha cha topic dang dang jong kahin je ding ahi. Ikihilnau, ahung kikhom ho jouse, ole ahung cha le nao lolhing ho jouse dinga jong khat le ni beh a malsom chan ahithei teina dingin keima jong ahithei chan in a larger scope, a scope len deuvin hin seigong kating. Tuni lhah phat na hin athupi chu akigong deh pon, hijongle ilungthim uva iga ngaito diuva kadei chu hile ipi ham itile, chate ho, ahile bon uva tuni la lolhing hen, apang hen lang panglou jongle bon chikhat igel diu chu, hiche ilungtup u toh hin ikalson khom u ngaije. Lungtup toh kalson khom kiti pa hi thupi tah. Student life, student hinkho a dinga hi alungtup chu huija akalson dan, ahinkho man dan kitup theilou kiti chu student hinkho a dinga lolhinna chu um theilou. Hijeh hin ilungtup u toh hin ikalson tha diu. Kalson tha kiti chu hichea chu hinkho man ding, hiche chu lampi a nei ding ati ahi. Hijeh hin tun lhah phat na hin phatechan ana ngaito diu. Hiche na ding jong chun, chule akah lah jong neocha khat phat man lut dan jong hi ihet thei diuva jong hi, hiche thupi a ga lut masang a hin kaga seidoh nom in. Chujongle phat man lut dan, the importance of time management. Phat man dan jong chu neocha khat kahin sei ding, chujongle abana chu thajunga, ithaguma kivah sanga, ilhu a kivah pa jong hi athupi dan ihet kit u ngai jing ahi. Tulai tampi hi hetna chihna thepna tamtah anei ja. Ahivanga cho chu mangcha louva, hiche lhu a mangcha louva athaguma kivah ding pa thupi agel jong um in ahi. Hiche hetchetna dingin parable, thu tekahna khat neo khat, thusim khat gasei jing kate. Mun khat na hin jahaj na, ship lentah khat hi aseh na hije, chuchu nikho tamtah hi man louvin aum tan ahije. Jahaj lenpi tah in, inpi banga in lentah tah chunga jong kisa chu khu khatvei kitolna khu sum khu alakh, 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 alakh alo ahi nase. Ahin hichu nikho tamtah hi asetan, engineer ho jong tamtah agoi uvin hiche semphatna dinga chun agoi tauvin. Ahilouleh avel dunga hiche jahaj umna koma vela miching mithem tamtah jong chu agoi jouvin ahile, hiche jahaj chu asempha thei tapouvin ahi. Ahile nikhat hi miching tah khat aumin ahi. Hiche Henry kitipa hi, Henry Ford kitipa hi. Ama hi experience themtah, hiche thilsemna langa, hiche mechanic, engineer lang sanga themtah ahi, engineering lang sanga themtah ahi ti hi hetphat uvin ama hi akou tauvin ahi. Akouvin, ama chu ahungin amanchah tamtah toh ahung kalsongin, ahung lhun phat na chun, hiche jahaj chu, kong chu, ship chu, avel le, avel le in, phat chomkhat jou chun, ahisap toh chet phat na, het toh suhel phat na chun, asakhao a kona chun seh khat ahin ladoh in. Seh a chun mun khat chu khatvei agah voh ahile, engine start abol le akai tan ahi. Chuphat na chun ama jong hi inlang akile tan ahi. Akile phat na hin, phat chomkhat jouvin, a bill ahin semin, anatohna man bill chu asemin. Hiche asemna, a bill, thil hung semna man a chun a bill ahin semin, eiho gah het thei ding, alhom lang tah in gah lau te. A bill ahin semin 10,000. Hiche ahung sem phat man chu 10,000 ahin ngeh tan ahi. 10,000 ahin ngeh phat in, hiche langa kong neipa chun, iti nahung a, konta khat jong nala pon, konta keh jong nala pon. Hiche minute 5 sunga ham kong navel le le a, hiche naseh cha khatvei nagah voh a, hiche iti minute 5 sung phat nahung manna sunga hi ipi dinga, seh a nagah voh le le man chu ipi dinga 10,000 nala ham ati a la. Hiche phat na chu aman athah in, na bill hi phatechan hin vechen in lang hin sempha kit in atin. Aman asempha kit in, ai, ati e. Aman athah a bill thot chu ipi ham iti a le, seh a kagah vohna man chu 100, 100. Ahinla, avohna ding mun kahet jeh a chun 9,900 le, 9,900 ahi. Avohna mun kahet pa man chu 9,900 ahin, khatvei kavohna man chu 100 man bou kalai atin lekha athot tan. Hiche phat na kong neipan sei ding ahi tapon. Hiche chu ipi ham, hiche tekahna thusim chu ipi ham iti a le, ama chun athagum a atoh, atoh jeng pa man chu abill lou chu na, 100 bou bill chu na. Nilhum lhum a atoh aboipi pa bill chu la lou pi chu. Ahinla avoh, hoilai gah avoh dem ti pa hetna, achihna pa bill chu 9,900 sen chu la. Hijeh a tulai khanga jong hi, eiho nao simlai chapangte jong hi, ithagum a kivah ding pa hi, mentality koi koi jeng lou diu, eihon jong ilhu a hi, hoilai igah voh a le phat chomcha sunga hi, sum tamtah tah mu thei ham ti pa, know where to tap. Hoilai gah voh a, hoilai khat gah toh a, hiche phat sung pa bou chu, vohna ding mun het pa man pa chu ineh phat na ta chu na. Hihen gollhang teni jong, nangni jong phatechan gel lhon in lang. Ichehnau ahilou nungah teni jong gel lhon in lang. Thagum a natoh a, ahilou le hitia chu, hiche pa chu hitalou dingin, ahinla, keiman kalhu a, phat chomcha khat sunga, hiche gah bol ding, gah toh ding kahet pa man pa joh asang chu e, hiche joh chu mangcha u te o, igah kihil nau hin. Jongle hiche dinga chu, thagum a kivah ding gel ding louva, chihna ithepna hin ding ti ahin chu chu. Aban khat chu het kit diu chu ipi ham iti le, ajo a isei ma time management. Mi jouse hin nikhat na hi 24 hours kinei chu. 24 hours ineina sung uva hi, mi tampi khu kiman lou chu. Alekha sim tamtah jong chu assignment jong bol man lou, a by heart ding khat jong bol man lou. Ahinla kon khat chu kifel mama, ahilou le kilel mama kit jeng ahinla amani jong chu akilel nu jong chu 24 hours sunga um hija, akilel lou nu, kilel pa jong chu 24 hours sunga. Phat kibang chet sung, nikho kibang chet sunga hi, hinkho mang gel hiuvin ahi. Ahinla koi ho chu aphat kilel jel a, ahet ding ahetna, abol ding abol a, um am ti pa het theina diuvin. Ipi chu amasapen a, thupi pen a ikoi dem? Lekha sim lai ihi jeh uva chu athupi pen, the biggest one, the bigger one should be kept priority, first priority. Hiche ho alen pen pa, athupi pen pa chu, athupi pen a ikoi diu ahi. Mihem tampi hin kichep ding, time pass bol ding, phone sot ding ti pa hi alen pen a ikoi, mi tampin athupi pen pa chu kibol man ji lou ahi. Ihetna diu hin mun khat in Maisonnaise jar kiti. Pheibong, tu masanga chu nute seminar kalahna, nute seminar a pahol het diu hin. a time phat thu dan isei uvin. Hiche jar box khat hung um in ajeh, tua achar thei ho hi, ti jeh a lentah tah bom ho khu. Mi khat pa hin, a student ho ahilna hin, example, ahet theina diu chun, time man dan, ipi bol masat ding, ipi ham ti het theina diu chun, hiche thei chu ahin la tan ima thei chu. Atung in amasanga chun tua golf na, ball avoh jiu chu na, golf. Hiche ho ball khu tampi tah atheija dim khamset jong chu aum in, abana chun pebbles na, songchang neocha cha jong na, tamtah amasanga chun akoi kit in, abana chun sand, nel di na, abana chun nel di akoi kit in, achaina pen tui akoi in ahi chu. Hiche chu phat man hetna diuva kaga seidoh ding ahi je. Amasapen a chu golf ball na, golf tia koi kah a avoh uva mihausa ho kichepna ball chu ho tete khu, kong khat akoi jin, abana songchang neocha cha akoi jin, abana nel di akoi jin, abana tui atung in ahi je. Amasapen tah chun vetao tin student ho chu ahin, tua ball chang neocha cha tamtah ho chu alan. Hiche jar thei sunga chun, plastic thei sung ti dam glass bom sunga chun, aheng aheng avetsah in. Tua hi, hiche thei hi dim tam ti ahile, akeh khat student ho chun, henge adim tai atiuvin. Ahile akeh khat themkhat, alungval jep ho chun, adim hih lai je, akah chu ijat ham, ball ho kitatoh ten akah ho ho ma chu na. Kitoh chet nau bit lou chu, ball chang chu nahet lut ten la, akah khu tampi hom sau sau nalai je, adim hih lai atin. O, aphai. Abana chun songchang neocha cha chu ho jouse chu, aheng kit in la chu ho jouse chu ahet na hile. Lut soh hel kit na, akah ho jouse a, ahom len tah tah, ball le ball kikah ho, thum ikoi khom te lai hom ji bang bang, hiche kah ho chun aum kit tan. Tua hi dim tam ti ahile, adim hih lai a neocha cha, alut theina lai, aumna lai, abit chet hih lai ati kit in, hiche jar a thei mama ala kit in, nel di chu ahet kit uva, akah jouse chu bit soh a, aga lo ahile, anel jouse jong lut tho. Akah ho jouse ahuh bit soh tah chu. Tua hi dim tam ti ahile, mi ho jouse chun, henge tun vang adim soh tai tin. Najou hi adim hih lai a veuvin. Tui hi tin. Atui tin jong chu asun kit na la, tui jong abon cha kei na lut tho chu na. Hiche chu bol masat ding pa chu abol jeh a chu. Hiche ball chang jouse jong ahet lut, songchang neocha cha jong ahet lut soh hel, nel di jong ahet lut soh hel, tui jong asun lut thei in ahi je. Ahinla ahilou pen pa chu tui chu kisung dim masang hen lang, ball ho chu kihel a lut thei lou chu na. Ahin le not doh de ta chu. Ahilou khat chu kikoi masang hen lang le hichu kitoh thei lou di, abon a chu kiheng thei talou di chu. Ahilou le nel ham khat chu kiheng masang hen lang, adimset te hoiya ball chu lut tadoh. Ahile song di ham khat kiheng masang hen lang le, adang ho chu kiheng thei talou, ahinla ading dol bang tah a chu. Ahi ding ma pa chu ahi ding amasa a koi ja, anina ahi ding pa anina ahin koi soh hel phat na vang chun, ball ho jouse jong akiheng lut in, songchang neocha cha akikoi lut in, nel di jong akikoi lut kit thei jin, abana tui jong asun a lut thotho in ahi. Hiche chu jar, thei bong chu nikhat na na 24 hours ahi. Hijeh in bol ding toh ding hiche nangma routine dungjuia chu bol masat ding pa, athupi pen pa, alen pen pa chu bol masan lang, abana athupi mo jep, aneo jep pa chu bol in lang, abana neo jep hung kal suh, hung che suh suh le chun thil jouse nikhat na na jo ding ahi. Hijeh in abai pen pa ham, tui ham khat chu sun masat te, abang dang chu phat chomcha khat sunga chu ahah pen chu tohdoh thei lou chu. Hia chate ho, naote ho jousen jong hi phat manchah dan, iti phat le khon sot tam, iti phat le kholai leng dam ti pa hi na ki setting thah diu ngai jin a. Chuchu mi jona diu pen tah chu. Hin i lekha sim khat hi a la ka lekha simna ka toh ding jouse. Only once it is done. Hiche ka jo soh teng le bou chun abana athupi jep. Lekha sim pa noija um chi them. Akhol insunga kong not jong hi mai thei. Jong chu toh chai diu. Abana thupi mo jep. Akhol a chaina teng le chun. A ilupna chunga kithal sia khon sot jong chu tui sun pa jong hi mai thei chu na. Hia hi ding dol pa chu phat pa kitoh chet chena importance ipi u ngai je ti hi het diu ka nom le je. Chula jo phat jong chu sot jep tan hung kino jep tan ka ting. Aban chu vele jo a, athupi a i ga sei diu a ka na gel chu. Hiche Joshua hinkho chu tunia hi i lungtup u toh i kalson u ngai jeh ahi je ka ti lona chu ipi ham iti le, mihem tamtah hi alungtup toh kalsong khom lou, Cha le nao tampi um in ahi. I lungtup u chu ipi ham, lekha thep ding, ipi ham khat kisoh teitei ding ti pa chu i lungtup in ahi. Hiche bang hin Jacob chapa, hiche Joseph jong chu Pakai Pathen a kona vision ahin mu in ahi. Hiche vision mu chu ahile ipi ham iti le, a u te ho achom lam lam a kahin sei ding ahitai. A u te ho koma hiche amang chu aseiyin, He u te ho, jana kamang ahin, eihon lou laiya changphal ina kan uvin, changphal ho jouse chu kei changphal masanga, kei changphal kan masang chu ahung kitung jangin, kei changphal masanga chun nangho a sese chu ahung bohkhup soh hel uve tin asei tan ahi. Ama jong mang khat amang, aman kit in, nisa a se lhathah ho 11 ho chu ahung uvin, keima masangin ahung bohkhup uve, keima jan ahung pe uve, ati kit tan ahile, hiche phat in, hiche chu ama a dinga a vision, alungtup chu ipi ham, Pakai Pathen a kona kimusah chu ipi ham le, hiche Joseph hi nikhat le milen milal hiding ahi ti hi, aman jong hiche a vision alungtup, Pakai jah kona ahina ding kipepa chu Pakai Pathen amusah pa chu akihet tan ahi. A inkoten jong ahe tan ahi. Hijeh in nikhat hi a u te ho gancha chinna muna, kelngoi chinna mun hin ache in ahi. A kelngoi chinna muna ache na chun, a u te hon hi mangchavai neipa, ichung uva vaihom ding pa hung ta khu te veuvin. Hung e che u te, ama khu itha uva, ahilou le ijuh uva, tabang banga i engbol diu ahi tin ahi. Hiche chun amahon chun hiche asopi pau Joseph chu gancha chinna pan asol a gavetsah pa, hiche Joseph chu ahung amu phat un aman uvin asugenthei uvin, kotong sung khat a alelut uvin, chuphat chu jou jong chun kivei mi ho henga ajohdoh kit uvin, kivei mi hon jong hiche Egypt gam a Potiphar insunga ajoh uvin ahi. Hiche Potiphar insunga jong chun gollhang khat dinga chonsetna, patepna, hiche nunga chonsetna, ahilou tahsa chonnopna hin patepna ahung chang kit tan ahi. Ahinla chulai dinmun toh jong chun ama hin a vision hi, athilmu chu ipi ham itile, nikhat le milen kahi ding ahi ti akihet ahi. Ahinla milen khat hung hiding chu isei ma bang uva, a inkote a kona jong patepna achang in ahi. Chule akijohdohna muna jong chun patepna jat chom chom hiti chun atoh kit tan ahi. Hiche Potiphar insunga jong chun, hiche Potiphar loinu toh, Potiphar loinu chun chonsetpi dingin lungput anei tan ahi. Ahinla chulai dinmun tah chu gollhang khat ahin ama jong chun. Ahinla hiche dinmun a jong chun ama hin hiche tahsa nopsahna ahilou le ga sehna ga phatmo a, Pakai Pathen in kalungtup kalolhinpi ding hiche vision, kakalson khompi pa, aset ding pa hi keiman ka-it joi, ti pa hi aman akihet. Hijeh chun hiche alungtup pa chu hiche mun a jong chun akalson khompi in ahi. Hiche mun a jong apailha deh pon, kitah tah in Pathen gingpum in akalson kit in ahi. Ama songkul atang kit tan ahi. Songkul atan nung jeng a jong hin Pakai Pathen in amangcha kit in, hiche Pharaoh ju dompa le hiche changlhah dompa, jail a um teni, songkul a um teni mang jong chu ahin ledoh peh kit in, hiche jeh hin theitui dompa ahilou le ju dompa chu Pharaoh in mang ahin nei phat na hin, kum 7 nehput ding, kum 7 killha ding ahi, ti mang ahin mu tan ahi. Changvui hoitah, changkung khat a kona sagi hoitah ahung kamun, atin. Abana chun changkung hoimo tah, solam huipi in amut geusa, vui sagi ma kamu kit e, atin. Abana chun twipi panga kona chun bongpi thao tahtah sagi ahung doh kit in, abana chun hiche mun mama kona chun bongpi sagi agot cheh cheh ahung doh kit in, hiche jouse chu aval lhum suh tai, atin. Hiche amang ho jouse chu hiche lai mun Egypt gam sunga aching athem ho, mang le athem ho alesah vang uvin koima aledoh ding aum tapon ahi. Ahinla hiche lai dinmun tah hin ju doma pangpa chu lengpi insunga, lengpa insunga, hiche ju doma pangpa chun, o, keima songkul kana tan lai chun, keima jong hiche katoh mun tong kit dinga kaum hi, kahung um hi, eina seichep peh khat ana um e, mang eina ledoh peh khat um e, ama chu kou uvite, Joseph chu kou uvite, tin akoudoh uvin, hiche Pharaoh mang chu aledoh peh tan ahi. Aledoh chu ipi ham tile, hiche lai gamsunga hi kum 7 nehput ding, kum 7 kel lha ding ahi, hijeh chun phatecha kigot peh u tai, tia lengpa chu nasatah in akipah behseh jeng, ama noidoh a chun, hiche governor iti diu ham, ahiloule Prime Minister iti diu ham, ama chu hiche Pharaoh noidoh a chun loupi tah in, leng loupi tah khat in atousah tan ahi. Hiche chu ahin ahi. Ahinla hiche dream, hiche vision alungtup chu nomkei chan amu poi ahi, kasopite ho. Ahin palna lampi chu vel a chun a insunga jong lhepna, asumo thei tamtah um in ahi. Ahung kitna bana jong chun gentheina patepna ahiloule, hiche Potiphar insunga jong chun ahin toh kit in ahi. Ahilouva ngohna, demna ahung chang kit in. Hiche bana jong chun songkul kisan ahung tang kit in ahi. Hiche laiya leng loupi tah atouna ding chun lam nom nom aho hih beh jeng in ahi. Ahiloule four lane a chun lamlen ho chun gari in alhai jel jel in, hiche lai leng in agapang nge akiti pon ahi. Gentheina tamtah ahin toh in ahi. Gentheina patepna jat chom chom atoh jeng vang a chun ama vang chu alungtup toh nikhat le hiche kahi ding ti kinepna vision Pakai Pathen apeh pa chu akolchah jing a, athupi pen a akoi jin amu thotho, Pathen loupina chang hen lang na. Hijeh in nangho jouse jong lekha sim lai ho jouse, na lekha simna mun a kei vang chu kahung ding, chu kahi ding nati pa khu, hiche khu nalhun masang uva nasuse diu, nasuchavai diu, thanopna jat chom chom, nungah khat dinga jong phatmona thei, gollhang khat a phatmona thei, ilungtup khat lamang thei, suse thei tampi lampi nahin pal diu chu. Hijeh chun hiche lai mun teng jongle chun, hoi chu thupi a nakoi da ham? Nalungtup pa chu thupi da ham? Ahile tu le tu a nathanopna pa chu thupi jo ham? Ti pa nageldoh jing ding diu ahi. Ahinla khangthah te ding hin kaseidoh nom chu atamjo hi eilhem uva hi nopsahna ahi na. Ajeh chu thuchih khat chun ipi asei em tile, "Road to success is lined with many tempting parking spaces." Lolhinna lampi a khu, ajet aveija khu, eilhem chavai diu ngahmun nom tahtah aume, ti hi hetlou akhoh ahi. Langa khun nagol, nalolhinna ding nalungtup ma ahi. Nangma jong lekha nasim a nakal choi jing laiya hi, naga kivei hei jong, o, lai chu nom tave. Hiche chun ga kithanom hen lang le pha di chu. Ahile langa jong hiche chong abol le chong ga kithanom tia, thanopna ding nalhem chavai ding, many parking spaces, spaces, mun tampi um in ahi. Kal, ai, lan ga kinga pang kate, parking na. Lan ka gari, ka chena, ka kalchoina gari, ka ga koi, ga nga pang kate, time pass ga bol pang kate ti ahi, ngahmun nom tahtah nakidoh peh ahi. Ajeh chu Bible in ipi asei em tile, ibonchakeiuva hi, ilunglutna lampi, ithanopna lampi uva hi, chonsetna lhaji ihiuvin ahi, ti pa hi Pathen thu in eihil uva non jong geldoh jing jing puma hi hinkho iman diu kanom in ahi. Nangma jong, nangni jong nungah nahi hon in, nangni jong gollhang nahi hon in, ga particular in kate. Lolhinna lampi chenauva hi, nabonchakeiuva, gollhang khat nahina, keiman hiche khu, hiche khu tin kicheh chet chet in seidoh pong kate na. Ikihet soh hel u ahi. Gollhang khat kahinau chu, eilhem chavai ding ngahmun nom tahtah, kalhunna ding mun eilhunsah lou dinga ngahmun nom tahtah aume. Gollhang khat nahina jong nangni nanei hon in. Nangni nungah khat, nungah ahina in jong, kahinkhoa, kalolhinna ding lampi alhung geija kache thei, eichesah theilouna ding parking lot, parking space nom tahtah, ga kingah pa, ga chatvaina ding pa tampi lampi pang ahin aume ti pa geldoh jing jing puma, hiche chu ihet masat louva le ihin to teng leu chun ihetthem lou diu ahi, tun lha phat na hin. Ikalchoinau lampi jet veija hin, ngahmun nom tahtah, eilhem chavai diu ngahmun nom tahtah aume ti pa hi nahon jong geldoh jing jing puma. Hiche Joseph dinga jong chu, insunga chonsetna jat chom chom ama dinga parking space la, Ga chonsetna a ban che thei talou ding ti jong tampi um e, ahinla ama vang chun, hiche parking space ho chu, akingah pi pon, kingah nan jong amang pon, akal choi jin, Pathen in apeh alungtup pa chu, hiche Egypt gamsunga governor, ahilou prime minister, leng loupi tah, mi gilkel lai, mi dangchah lai tah a, bu le me, anchang me ho homdoh thei ja leng loupi tah a pang thei chu. Hiche chu ipi ham tile, Pathen ging jing jing puma, hiche ilungtup mu toh, ikal choi jing jing diu ahi ti.